Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam para sahabat Tisat. Bertemu kembali bersama Bang Min tentunya di sini di channel Tisat Update. Di kesempatan malam hari ini Bang Min hadir kembali menemani waktu kalian, tentu saja bersama dengan kabar-kabar hangat dan terupdate spesial Alsan Ahmad dan Katiara Andini. Namun sebelumnya jangan lupa dong untuk bantu Bang Min support di channel ini dengan cara pencet tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya terlebih dahulu ya, supaya channel ini berkembang dan Bang Min sendiri makin semangat tentunya menyajikan kabar-kabar terupdate seputar couple teaser untuk kalian semua tentunya. Oke, langsung saja kita cek apa berita-berita hangatnya di kesempatan malam hari ini ya. Kita masuk ke Instagram story Alshad yang begini nih, yang seperti ini yang ditunggu dari pagi hari tadi, asupan-asupan momen-momen romantis dari Alshad bersama dengan Katiara Andini spesial dari Sound of Downtown Festival Music tahunan yang kali ini menyinggahi kota pahlawan Surabaya para sahabat Tisat. Good luck sayang Tiara Andini tertulis di situ di caption unggahannya Alshad. Seperti ini yang paling dinanti-nantikan asupan langsung dari lapaknya ya para sahabat Tisat, langsung dari pabrik, langsung dari sumbernya nih, tanpa via jalur orang lain ya. Instagram Alsan X Tiara juga merepost updatean tersebut disertai dengan caption good luck sayang, seperti apa yang dituliskan oleh Alsa di caption unggahannya yang tadi. Tidak hanya Instagram Alsa X Tiara, Instagram Min Tiger Alsa Tiger Man juga merepost updatean yang sama good luck sayang, tertulis di situ di caption unggahan Instagram Alsa Tiger Man. Yang menyita perhatian Bang Min tidak hanya momen romantis dari Alshad bersama dengan Katiara Andini saja ya para sahabat Tisat, namun bling-bling di mata mamanya Selen ini nih sangat menyita perhatian ya, semakin menambah kesan elegan dari Katiara Andini di acara Sound of Downtown malam hari ini. Kita langsung cek kolom komentarnya ya, apa saja komentar-komentar menarik yang dituliskan oleh para warga bucin di unggahan Min Tiger ini. Belinda Solihin, gak lemes lagi dong, udah disemangatin ayang si Adil. Gambar pau sama bulannya ditaruh di jari manis tangan kanan lo, Gek Isa. Alshad sih selalu siaga, Tiara sih selalu cantik. Woto underscore Marsunggu Meleo tulisnya. Dan terakhir Openg Marsoce akhirnya menampakkan diri setelah dicari dari pagi hari tadi nih para sahabat, para teaser lovers ya. Alshad bersama dengan Katiara Andini asupan-asupannya, asupan spesial weekend tentunya, spesial Sound of Downtown Festival Music tahunan yang kali ini menyambangi kota pahlawan Bekasi akhirnya tersaji di kesempatan malam hari ini nih. Penasaran tidak para sahabat Tisat untuk antusiasme para mutiara yang ada di kota pahlawan Surabaya? Kali ini kita pindah ke updatean Mama Yosiu. Di situ tertulis caption Surabaya yo opo kabare re, Tiara Andini and Mutiara official hashtag Gexpo Jatim Surabaya and Mutiara Surabaya. Seperti tidak pernah mau surut ya para sahabat antusiasme dari para mutiara Surabaya tentunya untuk setiap penampilan dari Katiara Andini ini. Tidak bosan-bosannya mereka menunjukkan antusiasme yang tinggi, tentunya kita saksikan ya. Walaupun di tahun ini beberapa kali Katiara Andini menyinggahi Surabaya, kota Surabaya, antusiasme dari para mutiara semakin harinya semakin bertambah banyak saja. Contohnya malam hari ini penuh sesak dengan para mutiara yang pengen menyaksikan penampilan dari Katiara Andini. Namun tentu saja situasinya kondusif ya, walaupun antusiasmenya super duper tinggi dari para mutiara yang ada di kota pahlawan Surabaya.
Berikut ini ada beberapa updatean yang Bang Min sajikan untuk spesial penampilan dari Katira Andini di Sound of Downtown SOD 2022. Siap menggalau bareng Etira Andini. Kali ini updatean dari Instagram Mutiara Gallery para sahabat Tisar. Lalu berikut ini adalah beberapa updatean lainnya ya. Pengen melihat versi dekat ada di Instagram Alsat Ahmad Andini tentunya di sini kalian bisa lihat sendiri ya untuk looks dan juga hiasan-hiasan serta tata rias dari Katira Andini untuk perform spesialnya malam hari ini nih para sahabat. Instagram Mutiara Surabaya di sini mengupdate sebelum konser tersebut dimulai ya untuk penampilan dari Katira Andini khususnya. Di sini di Instagram Mutiara Surabaya tertulis caption, jangan lupa jadwal hari ini Tiara Andini di South Festival Jatim International Expo Surabaya. Bang Min tadi sempat mampir sebentar ya para sahabat Tisa di live Instagramnya Mutiara Surabaya, yang pasti admin Instagramnya turut hadir langsung dong di South Festival malam hari ini nih. Bang Min hadir tadi ketika Katira Andini menyanyikan lagu Jan Sejanji Setia ya. Jika kalian beruntung habis melihat updatean Bang Min di channel ini, langsung on the way ke Instagram Mutiara Surabaya tuh, siapa tahu untuk live Instagramnya masih berlangsung ya penampilan dari Katira Andini. Walaupun itu pasti disimpan kok untuk live Instagramnya penampilan spesial Katira Andini di Festival Music South Festival di Jatim Expo Surabaya. Sekian saja dahulu para sahabat Tisan untuk apa yang dapat Bang Min update di kesempatan malam hari ini. Dan untuk kalian jangan sampai ketinggalan ya update terhangat dan terbaru lainnya dari channel ini, channel Tisan Update pastinya. Untuk itu segera pencet tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya dong. Sekian Bang Min ucapkan terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.